Lamu madu, ga madu, mungkan ga, lamu ga, dinghkying masha, masat dumeng, mungkan hta nga manga, pra mapra mahkra hpe hpan da ai Madu Karai Kasang wa e. Dai ni anhte ndai Wanmai mare ai, Htai mungdan gaw e, Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni na manau hpe galaw na matu, nang Kawa hpe tang shawn dat ai law. Ndai manau kata gaw e, anhte manau nau ai lam ni mahkra hta, ndai kaw sa du dung ai, manau dung ai ni mahkra mung ni, ngwipyaw hkam kaja ai sari wunli jaw ya rit law. Anhte Htai mungdan a hkawhkam wa hpe ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju shagrin matut jaw ya rit. Hkawhkam amyu lakung ni mahkra ngwipyaw hkam kaja na lam mung, nang wa kaw na shaman chyeju jaw ya rit. Htai mungdan hpe up hkang ai asuya ni mahkra ntsa hta mung ngwipyaw hkam kaja na lam jaw ya rit. Rai nna, grau nna gaw, anhte Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni ndai Htai kaw shanu nga nna, hkawhkam wa na sanit npu kaw ngwipyaw hkam kaja hte, tut nawng galu kaba grin nga lu na matu, nang Wa a shaman chyeju anhte hpe htani htana jaw ya rit. Dai ni ndai kaw shang du nna manau nau na hkum ngau shagu mahkra ntsa hta mung, ngwipyaw hkam kaja ai hte awng padang lu na matu, hpung shingkang arawng sadang jaw ya rit ngu nna, ndai hka hpe anhte ni nang Wa a man kaw jaw jahkrat nna shaman ai law. Hello.